Nih, tuh. Untuk laporan namanya kakak-kakak. Ya. Benar, satu buktinya ketangkep. Main ya, biasa kita kirim saya dulu, baru RT, langsung RT 6. Cik, lo, cik, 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 lo, cik, cik. Cik, tes. Berhenti, berhenti, berhenti. Berhenti, udah. Gua galak, gua belum makan. Belum sarapan gue. Oke, mulut-mulut. Denger kakek lu, mulut oke mulut lu. Bang, ini ada apa rame-rame masuk kampung gue? Lu gak tahu siapa yang gue lagi diajar? Biru. Bang, bang, mohon maaf bang. Kalau kedatangan Aye beserta rombongan Bang Isfa kurang berkenan di hati abang-abang dan saudara semuanya. Iya. Sebelumnya Aye ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gini bang, beli sekutang di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Aye datang rombongan dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Bang, masalah terima dengan senang hati urusan gampang. Kalau abang makan manusia kenari, jangan abang senang biji-bijinya. Kagak salah abang ambil rombongan datang kemari, tapi ayah pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi lu belum tahu maksud datang kemari? Belum tahu apa yang mau kemari mau nyari janda. Oh, iya. Hah? Bang itu gimana urusannya? Lu belum tahu bang? Oh, lu denger kagak tuh? Siapa? Juragan Ahmad. Dia Ahmad. Betul. Dia gue. Iya. Gue pengen tahu saya sama anaknya. Oh, banyak tanya. Bang, sama anak siapa? Tuh, denger kaget tuh. Nur Hikmah yang cantik. Nama babenya Juragan Ahmad, nama Ya. anaknya Nur Hikmah. Lu nyangkongnya gua gede lu. Bang, masuk kampung gue jangan selonong-selonong aja. Kudu lengkap. Jadi kudu anak juragan gue yang datang kemari. Bang, ada siang, ada malam, Ya. ada bulan, tentunya ada matahari. Ya. Kalau bukan lantaran Pohon Nur Hikmah yang ada di dalam, nggak bakalan ayah sama rombongan antarin hari. Oh, jadi lantaran pun Nur Hikmah datang kemari. Betul bang, bakso ngantarin nenek-nenek. Buset. Bang, kalau kata juragan ayah, belum butiran terbang ke awan. Betul. Terbang ke awan susah ditangkap. Maksud lu? Ayah cuma mau bilang, lu di kampung kamu nggak ada orang yang cakep. Tuh, nggak ada bang. Lu jauh banget di kafe mari-mari. Bang, emang bener tuh bulu kutilang terbang ke awan susah ditangkap. Iya. Ditangkapnya aja setengah mati. Di kampungnya Bang Misbah, bukannya kagak ada perawan yang cakep. Nih Bang Misbah, Bang, sama Nur Hikmah udah sedek di hati. Buset. Kagak lu. Jadi cintanya udah buntu. Itu. Tinggal dioperasi doang kali. Bener, Bang. Bang, kalau kata juragan naik, kagak salah abang beli kemari. Tapi rusak dong pintunya. Kagak salah, abang ambil rombongan datang kemari, tapi saya pun Nur Hikmah udah ada yang punya. Ada yang punya. Udah ada yang punya. Gue, ngapain lu? Bang, tukang kali dubur, kali patah. Lihat tuh yang punya. Bang, katanya Bang Ispa. Iya. Cuk kuburan Cine. Hah? Islam Bang Ispa yang ngajiin. Biar katanya Nur Hikmah udah yang punya. Nih Bang Ispa bakal ngejadiin. Bo, jadi lu tetep keras di kampung gue. Kurang tanggung. Bang, sekali lagi gue bilangin, mending lu pergi ke Cikini daripada lu pergi ke Senayan. Maksud lu? Mending lu angkat kaki dari kampung sini daripada ada serombongan yang kesampean. Lu ngusir gua. Gue usir lu. Angkat kaki. Angkat kaki. Angkat kakinya Bang Ispa. Oh. Keram, keram. Kram, kegajahan kakinya. Sebutan, bego. Tadi lu suruh angkat kaki, tuh diangkat kaki. Gue suruh pulang. Oh pulang. Iya. Buset, suruh pulang. Bang, ibarat baju kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Iya. Biar ayah mati dalam tanah setapak matinya, ayah nggak bakal mundur. Lu nggak bakal mundur. Gimana mau mundur, banyak rombongan, bego. Lu lewat sini kan bisa. Itu maju bukan mundur. Maju kalau ke sono bukan mundur. Bang, hidang lu tutup, mana tusuk. Dalam kuali lu kudu masaknya. Nih hari palam pintu gua nggak bakal izin lu masuk sebelum lu penuhi dulu persyaratannya. Oh, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya, Jangan palang pintu. Palang pintu. Jangankan palang pintu, palang kereta, Bang Ispa gigitin. Ya, lu kan belum kelar dan ngicik aja. Kalau lu bunyi begitu, sampai mana pun Bang Ispa bakal turutin. Oh, jadi begitu. Begitu. Bang, kepiting keping terang, terang sembunyi tuh abang batu. Pasang kuping abang terang-terang nih, abang ada jagoan gue satu persatu. Mana gua pengen lihat? Gue, ngapain lu? Emang kalau lu punya duit jigo, jangan lupa lu beli layangan. Apa lu botol yang namanya jago nih, lihat lu punya mainan. Tunjukin. Iya. Cukup bang, kalau mau tali banyak kan? Cukup bang, kalau mau tali banyak mau nonton di YouTube. Ada YouTube-nya. Ada kalau pintu gentar. Oh. Oh, jadi syaratnya joget. Main silat, bego. Tadi gua pikir pupuk nyamuk begini-begini. Main pukul. Main pukul. Bang, sepukul dua pukul nih, Bang Isma nggak usah diraguin lagi. Ih, jago main pukul. Satu main pukul. Pukul silat. Pukul beduk. Dah. Gimana gue pengen lihat jagoan lu? Bintang awan-awan, ayo hitungin 1001. Iya. Sampai banyak abang punya jagoan nih, jagoan ayah bakal ngadepin satu-satu. Maju, Bang. Jadi ketawa Maju, gimana lu. main? Gua udah panas-panasan lu. Kagak gua ngeliat MC gua kocak juga ya. Makanya. Saya udah punya anak. Coba kalau belum. Bang, bulan roy jadi hitung-hitung buat kirawinya kudu pelan-pelan. Ini hari malu sama orang itu. Kalau orang Betawi nggak bisa ngaci dengan pukulan. Coba lihat. Lu lihat nih, buknya di mata lu semua. Cukup, jangan banyak-banyak, ntar pada nyontek. Buset. Latihan ulangan, nyontek. Gimana, Bang? Lu ngapain datang kemari? Bang, ngalang-ngalang rumah gedong di pinggir jalan. Biar kata tangan gue tumpal bilang nih. Juragan gue harus duduk di pelaminan. Jadi juragan lu pengen duduk di pelaminan? Iya. Bang, gue ketebas. Duduk di ambal. Ambal yang gue gulung. Duduk di ubi. Ubi deh gue gulung juga tuh ubi. Ubi gulung, ada ubi gulung. Oh salah ya? Salah nih kok. Lu duduk di mana lu? Bibir lu lemes. Di kardus. Kardusnya gue kiloin. Gembel banget hidup lu. Ada gitu cari kerja susah sekarang. Gue mundur-mundur bukan apa, Kor. Bekuah mulu. Emang mendingan juragan lu suruh beli palu, pulangnya ke Mampang suruh beli kue. Ya. Bilangin sama juragan lu, kagak gampang dapetin mantan gue. Ya, mantannya kayak cecorang. Lah begini mantannya badannya terus begini. Jadi jangan salah. Bang, di sana tembok, di sini tembok. Tembok satu gue tendang jebol. Buset, lu sakti. Tampang udah goblok, mungkin lu kita takkan ompong. Oh, gitu. Nih, tuh, tuh. Oh. Latihan malam bercanda. Nah, udah. Banyak lo. Masuk. Ditangkis ke atas. Iyalah. Tahan lo, ini berapa? Ya gua milih nomor 2. Oh. Ayo lo. Nih, tunggu. Nih, tuh, nih, tuh. Bapak gua masih ada. Gua nakalan lu. Hebat juga lu bang bisa jatuhin temen gua. Buset, yang katanya begitu lu gua jatuhin. Buset bang, emang nih hari Sabtu. Iya. Orang cari hiburan. Nah. Coba-coba rombongan gua lu ganggu, ntar muke lu gua bebesin di air comberan. Begitu taruh gua. Bang kenalin nama gua Tape orang Tanjung Duren. Saban nari. Kagak nanya. Lagi pantun. Ulang lagi pantun lu. Lagi pantun gua tenang gua. Gua capek juga ya. Buru-buru. Bang kenalin nama gua Tape orang Tanjung Duren. Saban hari gua jualan trompet. Oh begitu. Iya. Lagat lu boleh keren tapi muka lu kayak kampret. Buset. Kampret. Oh jadi lu Tape anak Tanjung Duren. Anak Tanjung Duren. Trompet. Jualan trompet. Gua bilang dulu jangan belagu apalagi sombong. Tadi lu bilang gua kayak kampret, hidung lu kayak kecebong. Itu nggak pekot. Main di kamera nih jorok. Bang jangan lame-lame dah bang, pisau belati besar untali. Asal pelan-pelan jangan sampai gompal. Gua nggak mau ngerti, nggak mau peduli, nih resep di pernikahan kudu batal. Buset. Waduh, galak banget. Waduh, galak. Silaturahmi bukan cuma ada di lebaran. Iya. Kalau penuh dengan kesadaran. Ah. Menang kalah bukan ukuran, mendingan kita jalin persaudaraan. Begitu jadinya. Dari tadi begitu. Capek-capek ya. Kan capek panas. Makanya. Gak usah berantem kita. Iya. Dasar. Wow. Lu jangan orang bohong. Sama aku tadi malam gua bohongin. Anak durhaka lu. Salah, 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 salah. Lupa dibalik. Buset. Lupa tadi. Malah dibalik-balik. Bego tadi malam selalu begitu. Iya tadi mukanya dibalik dulu. Balik. Balik. Oh baliknya. Lupa. Dapat tinggal seberapa Cipto. Gimana lanjut kagak nih? Ini warga kampung juga tahu kita bercanda. Oh, iya. Tempelin. Oh, tempelin dia, Bang. Maaf bang bercanda. Ini tahu bercanda, lu beneran mainnya. Beneran nih. Bohongan aja. Oh, bohongan. Tempelin. Ah, iya jadi. Iya. Nih, nah, nah, nah. Kan enak tuh jadinya. Gua nggak kena demo. Dua kali ya. Untung kagak lu balik tuh yang kiri itu. Oh, iya. Gedean ter pecah lu. Gua masih penasaran sama dia nih. Masih. Kurang ajar nih orang tua nih. Dendam gue. Ayo. Oh, ada. Nih, sa, nah, nih, nih, sa. Nih muka lu. Wah, gila, wah, gila. Nih, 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 nih. Kayak gue udah ngobok. Jauh lah. Kayak 80 juta gue. Mana 80 juta, Bang? Ada donat, donat. Ah, lu jangan ngomong deh. Nih, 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 nih. Sa, Nih. Ya, tahu nih sekarang. Udah pinteran nih. Udah tahu udah pinter tuh tahu cara. Gue nggak mau lagi didolorin. Iya, lagi. Iya. Nih, sa, sa, sa. Habis tuh orang dihajar. Lo lagi pegang mic maju. Si gue yang ada. Sekarang gue yang ada nih. Iya. Gue ngalah. Iya. Buruan panas bang pengantin gua. Mau panas. Ya boleh masuk bang. Enak aja langkain dulu mayat gue bang. Tiduran lu, tiduran, tiduran. Gue mati Sueb. Ada mayat lu tiduran gitu, gua langkain mayat lu. Lampa lampa, malam merah. Apa. Anjing bulan banyak Betawi. Baju merah siapa namanya? Dikit patah tulang tiga. Oh jadi berkelahi di sini pakai nama? Iya sih, bener tuh. Ketemu ngontrak. Lu kenalin nama gue Abdul Somad Sayuti, orangnya ganteng, matanya jeli. Musuh kagak ya cari, tapi kalau ada pantangannya buat lari. Buset, gue mau lari Oh, juga. jadi dia Abdul Somad Jawara Tanjung Duren atau Soren itu. Oh, lu namanya ya orangnya? Iya. Lu nggak tahu siapa dia, Bang? Siapa gue pengen tahu? Sama gua kempet alas gemuk. Alasan aja lu kemarin sama janda lu bilang mekel, sekarang sama duda lu bilang kepet. Bilang orang. Apa? Lu peda. Peda. Kalau datang waktu Johor. Wah, gimana? Kalau datang waktu Johor, ambil uri jangan pekot. Gimana-mana lu baru Johor, Bang. Tapi di kampung ini gue bikin contoh. Buset bang. Di sini gonggo, di sana gonggo, gonggo hitam jangan lu mati. Aduh, ya Allah. Lu jago gol, lebih jago nih. Kita berantem gua metin. Jangan jadi, jas! Hei! Jas! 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 Aduh. Pulang-pulang. Lu nggak jadi nikah, Bang, nggak jadi nikah lu, Bang. Ini ketawa, Bang, ini ketawa. Pulang. Iya lu. Jelek muka lu. Ih, Bang, lu tahu nih. Bang, gimana bang? Ayo kalah nih bang. Tapi kita nikah aja dong sama jalan sebelah. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu kan ada matahari. Terus bang, ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Lanjut bang. Lanjut. Oh, tambahan bang ya. Apaan bilang tadi? Kita katanya mau tambahin. Kalahin. Bang, jalan-jalan ke Bayoran. Iya. Jangan lupa betul. Lu kan penasaran nih jadi panduan kayak aku. Nih. Jas! Jas! Mau lu ah. Jas! Jas! Nih. Nih, kena lagi. Jas! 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 Tuh golek, tuh golek, golek. Golok, goblok. Oh, golok. Golok, bibir lu lagi. Bibir lu lagi. Jas! Golek. Baru golok, Bang. Hebat juga lu. Jadi kalau lu gua ambil tapi ini lu gua ambil. Bang, ini gua ada 4. Ini aku tinggal 3. Maruk lu, maruk. Eh, orang Betawi. Gua gak kebagian. Kalau orang Betawi lu jelek. Aku. Betawi. Sakit sama dulu tambah-tambahin aja. Bang, lu aja punya golok aja golok. Ayo. Hei, ya! Hei, cik! Set, cek. Minjem penasaran gue. Rebutan lu. Kita seset deh, rame-rame. Banyakin, banyakin. Lu bekas megang HP, Bang. Tadi gua bilang kos. Gak sampah. Gimana bang? Siapa jalan abang udah boleh kalah, apa yang abang udah boleh masuk? Gua masih ngap, lu mah nanya mulu. Itu baru syarat pertama, belum syarat kedua. Oh jadi yang syarat kedua. Tunggu dulu. Apa lagi, Pet? Oh, iya, Pet. Kenapa sudah macet-macet? Bang, tumbuh ketan jadi uli, ulinya gue udah tapein. Bertahun-tahun di kampus ini pada jago ngaji, lagu sikenya tolong aja dengerin. Oh jadi lagu Sike bang? Lagu Sike. قلوب الحبيب تميل كل القلوب إلى الحبيب تميل. ومعي بذلك شاهد شاهد ودليل. هذا رسول الله، هذا رسول الله، هذا المصطفى، هذا لرب العالمين بصير. Tuh, gimana bang? Masalah silat udah enak laksanain, masalah ngaji udah bang sering. Apa ayam rombongan udah boleh masuk? Iya dah bang. Saya cuma pengen ngucapin bang, mangga bukan sembarang mangga. Waktu ini jalan palapin. Ayo bangga bukan tamat mangga, menantu yang begini yang nggak ada parapin. Ahlan wa sahlan. Ahlan nikah. Bapak.